Хүдөөгэй һургуули гээшэ нютаг бүхэнэй зүрхэн мэтэ. Байгшанда Улаан-Хаанай дунда һургуули алтан ойгоо 50 жэлээ тэмдэглэнэ. 1930 ондо Хоолой нютагта багахан һургуули бии боложо, хэдэн үе хүүгэдые һурган гаргаһан болбосоролой эмхиин түүхэ эхи абана. Он жэлэй ошохо бүри шэнэдхэн эмхидхэгдэжэ, тогтонижожо ябаад, 1976 ондо һургуули шэнэ хэмжээнэй болоо һэн. Тэгээд начальный класс, дүрбэн класстай һургуули байһан юм лэ даа. Тэгээд тэндэ ороод, тэгээд энээн дээрээ һургуули болгохо ёһотойш. Түрүүн 8 жэлэй, һүүлдэнь средний болгохо ёһотойш гээд лэ. Тэгээд яаһан лэ даа. Тиижэ эндэ юу, һургуули эхилээ юм даа. Гээд түрүүн хүшэрынь юун байһан юм гэхэдэ, юу, хүдэлмэришэн багшанууд хэрэгтэй байһан юм. Юундэб гэхэдэ һургуули багшагүй һургуули бэшэ юм даа. Тиигэһээр Улаан-Хаанай һургуули ургажа, шэнэ багшанар ерэжэ, һурагшад олошоржо, дунда зэргын болоо һэн. Багшанарнай ехэ тэрэ үедэ шангашье байгаа, манда дуратай байгаа. Бүхы багшанарайнгаа заабаряар ябаһан, мүнөө болотороо иигээд лэ хуу дээшээ гаража, хуу дээдын һургуули дүүргэжэ, иигээд лэ хуу өөрын мэргэжэлтэй боложо, иигээд лэ ябанабди. Манай һургуулиин багшанар ехэ бэрхэ. Тэгээд лэ үхибүүднай тоже, үхибүүдээ ехэ һайнаар һургажа, бүхы болоһон, үнгэрһэн мероприятиенүүднай иигээд лэ хуу хабаадалсажа, иигээд хуу ушар ехэ үнгэргэдэгбди. Тэгээд лэ ехэ баяртай байнабди. Һайндэрэй үдэртэ олон гэгшын зон суглараа. Ойн баярта элдэб зохёохы харалга мүрысөөнүүд, ялас гэмэ тоглолто болон тамирай мүрысөөнүүд эмхидхэгдээ. Мүнөөдэртөө бүхы Буряад ороноймнай захы хизааргүй газарһаа 50 жэлэй хугасаа соо ажаллаһан бүхы манай ажалай ветеранууднай хүрэжэ ерээд байна. Бүхы выпускнигууднай баһа 46 выпускник бидэ гаргаад байнабди, булталаа хүрэжэ ерээд байна. Ехэ мүнөө энэ ушараар хадаа бултандань хадаа баярые хүргэхэ байнаб. 50 жэл гээшэ горитойхон үе, тиигэбэшье шэнэ замай эхин гэхэдэ боломоор. Улаан-Хаанай һургуули ёһо заншал, үеынгөө залгамжалал гамтайгаар сахижа, хүгжэжэл байһаниинь эли. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.